لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قال المؤلف رحمه الله ونفعنا وبعلومه في الدارين آمين والحمد لله رب العالمين. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, syukur kita kepada Allah bahwasanya kita masih diberikan oleh Allah nikmat sehat, nikmat lapang, sehingga kita dapat kembali berhadir bersama-sama di dalam majelis ilmu pengetahuan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu menetapkan hati kita di dalam perbuatan taat dan ibadah kepada Allah, sebagaimana anjuran pengarang Kifayatul Kiai, yaitu jalan untuk menuju kepada Allah adalah sedapat mungkin kita menggunakan waktu yang diberikan oleh Allah kepada kita di dalam taat kepada Allah. Apakah perbuatan taat itu berbentuk ibadah mahdhah, ibadah yang semata-mata berhubungan kepada Allah, atau ibadah ghairu mahdhah, ibadah muamalah, ibadah berhubungan dengan manusia yang bermanfaat, yang menimbulkan manfaat sehingga bernilai ibadah kepada Allah. Bukan hanya perbuatan ibadah murni, tapi perbuatan mubah sekalipun bisa bernilai ibadah kepada Allah dengan meluruskan niat, yang semuanya itu kita jadikan sarana untuk mencapai tujuan ibadah kepada Allah. Nah, oleh karena itulah ujar Sinpayam bagi Allah tafraha illa bi ziyadati ilmin aw amalin sholihin fa innahuma rafiqaka ya wa yashabanika fil qabri haitsu yatakhallafu anka ahluka wa maluka wa auladuka wa asdiqauka. Seyogyanya lah bahwasanya jangan sampai engkau merasa senang, artinya harus sedih tuh, kecuali perasaan senang tersebut dapat menggunakan waktu itu dengan menambah ilmu pengetahuan. Hanya senang apabila kada merasa harus rasa sedih. Aw amalin solihin, atau menambah amal soleh, atau gawian-gawian yashabanika yang selalu, yang akan terus menerus mengawani engkau fil qabri, sampai ke dalam kubur. Haitsu yatakhallafu, nang kalau dilihat batinggal angka daripada engkau ketika dalam kubur, ahluka batinggal, wa maluka batinggal juga, hartamu, wa auladuka juga batinggal, wa asdiqauka nang mengaku kawan banget pun juga batinggal juga. Padahal nang kawan bener aku jadi tetap juga bertinggal, bini tuh tetap bertinggal juga, walaupun sehidup semati ya. Amun lagi mati tetap bertinggal juga ini. Kada hakon bangnya masuk kubur situ coba patak, dan kada mungkin juga orang mematak kecuali mati bimbai. Adapun amal soleh tadi umpat harus amanah ajanya. Itu teman setia bujur itu. Lalu jansidin watasiru awqatul mubahi biniyatin masrufatan bil khairi pashu bila tilal.
Wa tasiru awqatul mubah, jadikanlah waktu-waktu nang mubah biniyatin dengan niat masrufatan fil khair, berubah menjadi ibadah kepada Allah. Walaupun itu mubah seperti makan, minum, tidur, istirahat, itu mubah. Akan tetapi ini bisa bernilai ibadah kepada Allah. Makan, pertama makan kita mengamalkan ayat Quran. Tuhan menyuruh makan, kulu wasrabu wala tusrifu. Makannya mang disuruh jo makan. Ayat Quran sudah sebutin. Yang kedua, niat makan menguatkan fisik untuk beribadah kepada Allah. Ada sekedar untuk memuaskan hawa nafsu, tapi untuk menguatkan supaya kawa beribadah. Nah, berpahala, menjaga kesehatan supaya amun sehat nyaman beribadah. Amun sudah sakit ngalih beribadah sakit. Iya juga, walaupun mubah. Istirahat kayak itu juga. Dan Allah menciptakan nang mubah-mubah itu untuk menghilangkan sifat malal di dalam diri kita. Diolahkan Tuhan nang mubah. Karena kita manusia itu mesti ada semua mempunyai sifat bosan, jemu atau pamuyakan. Kita manusia ini muyak, ada lawas muyaknya. Bilanya muyak, nah lalu Tuhan olahkan nang mubah, makan, minum, istirahat. Bahasa ini refreshing. Asal refreshingnya tenang wajar. Amun refreshingnya ke Hongkong pamanya, bulik mulai Hongkong duit habis peneng pelangkap bala, itu kan dari refreshing. Artinya santai itu istirahat. Habis begawi istirahat, duduk mengopi, bersandar sidin kasih bajuan di belakang rumah. Angin sambil berhembus pulang menikmati berdapat nikmat Allah. Kalau tengah hari haus, lalu karena haus tadi lalu minum nang dingin-dingin. Apa niatnya? Supaya menimbulkan rasa syukur. Berpahala jadinya. Minum es tadi, es degan ngampamanya. Lalu dengan sebab minum tadi nikmat, lalu alhamdulillah, jangan timbul syukur, ngaranya menimbulkan syukur. Coba haus tadi, haus benar sudah. Hari panas, minum banyu panas nang bekukus, ada timbul rasa syukur tadi, ada timbul. Hanyar tadi ingat pulang pada banyu hanyar menggurang, langsung diminum. Begitu minum apa nang timbul kesadakan, nah kada timbul alhamdulillah, timbul kesadakan. Jadi menimbulkan rasa syukur tadi niat berpahala, bernilai ibadah. Dan samuannya itu tadi lawan ilmu ngandakan. Itulah perbedaan orang nang berilmu lawan nang kada berilmu. Sama minum, sama minum, guring sama guring, mengarohnya sama juga, kan berbeda. Cuma inya menang di niat. Nah itu menang di niatnya itu membedakan antara berilmu lawan kada berilmu. Menang kada berilmu tadi kada tahu urusan, mbahnya ambil bantal, guring, mengaroh. Berilmu tadi kadanya. Apalagi pangmen bacaan subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illallah astaghfiruka wa atubu ilaik. Makin nyai. Nah,
hadhil jumlatu waqi'atun bi jawabi su'alin nasyi'in mimma qablahu. Bermula jumlah perkataan nazam yang watasiru awqatul mubahi bi niyatin masrufatan bil khair pashu bila masrufatan fir pashu bila tila. Perhatikanlah maka jangan sampai lengah. Nah, bermula ini adalah jumlah yang terletak menjadi jawaban pertanyaan nang timbul dari bait syair sebelumnya. Takdirnya kaifa ta'muruna yusarrifu jami'al awqati fil ta'ati ma'a anna dzalika la yata'atta idla buddalana min fi'lil mubah ka'aklin wa surubin wa naumin wa ghairi dzalika. Kayak apa wahai pengarang, sampian menyuruh kami untuk menggunakan seluruh waktu di dalam taat, padahal yang demikian itu tidak mungkin, karena kada boleh kada kami ini mempunyai gawian nang mubah, ada bernilai ibadah seperti kaaklin atau kaukulin, seperti makan, minum, tidur dan yang lain-lain. Wahasilul jawabi, kesimpulan jawaban tersebut, anna zalika yata'atta bin niyati, sesungguhnya jasiden yang demikian itu tergantung niat. Idil mubahu yang kalibu ta'atan biha, karena pekerjaan nang mubah itu bisa berbalik menjadi perbuatan ibadah. Biha dengan sebab niat, biha dengan sebab niat. Kama qala Ibnu Ruslan, lakin idza nawa ya'kuluhul qawa li ta'atillahi lahu ma qad nawa. Apabila akan tetapi karena nawa makan ya'kuluhul qawiya atau kuwa, makan seseorang al-quwa akan niatnya supaya kuat li ta'atillahi lahu, untuk begawi perbuatan nang taat, maka nawa apa nang sudah diniatkan. Faida nawaita bil aqli wasyurbi at-taqawwa 'alal ibadati lastilzaza. Apabila engkau berniat dengan makan dan minum untuk menguatkan atas perbuatan ibadah, bukan semata-mata untuk benyaman-nyaman. Wabil naumi, dan dengan tidur berniat apa? Dab'al malali, menolak kebosanan wassa'amati, dan pemuyakan, sama aja. Bil ibadati, di dalam beribadah. La irahatan nafsi, bukan guring itu semata-mata untuk menyemanakan hawa nafsu. Wabil mudaja'ati ma'a khalilatika qada'a haqqika al-muta'ayyanu bisyar'i, dan dengan engkau berbaring di samping bini engkau adalah untuk menunaikan hak bini yang diperduakan di dalam hukum syara'. Wabil jima'i, dan dengan berhubungan suami istri berniat tahsina dinika, untuk membentengi agama engkau supaya kada berbuat jahat. Wa taksira ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lagi dengan berhubungan suami istri tadi niatnya membanyakkan umat Rasulullah. Enggak, Rasulullah tuh bangga di hari kiamat kena karena umat sidin paling banyak. Biar macal-macal tapi banyak. Ya punya karena banyak, lalu banyak jonang macal, banyak jonang ada. Ingkalabatu, jadi perbuatan ibadah nang diberi pahala atas niat tersebut. Jadi sebab niat ini tadi. Apa aja kita begawi kayak tujuan untuk mencari nang halal, dua untuk menafkahi keluarga yang merupakan tanggung jawab kita,
supaya keluarga tadi kuat ada temakan nang haram sebab inya ada nang dimakannya. Banyak lagi. Wa'lam annahu yatadha'aful amalul wahidu bikadrin niyati bihi. Ketahuilah Jersidin bahwasanya menjadi berlipat ganda amal itu nang sabuting dengan ukuran niat pihi pada perbuatan nang satu tadi. Artinya gawiannya satu tapi bisa banyak dengan sebab niatnya banyak. Kajulusin fil masjid, seperti duduk di dalam masjid. Pertama niat duduk di dalam masjid tadi biniyatil i'tiqaf, dengan niat i'tikaf. Kalau masjid-masjid bahari pasti bertulisan di mukanya itu niat i'tikaf. Masjid bahari, masjid bahari itu ada situ, bila kita masuk di muka tuh ada anu kaligrafi gunul niat i'tikaf, nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku niat i'tikaf di masjid ini sunat karena Allah Ta'ala, dan niat itu sebelum duduk. Jadi sebelum duduk berniat. Mensudah duduk keluputan niatnya sudah. Jadi sebelum duduk di masjid niat sudah. Jadi ketika kita hendak tahiyatul masjid tuh, sebelum tahiyatul masjid, semeng tahiyatul masjid niat i'tikaf sudah. Atau ketika kita menghadiri perayaan-perayaan niat i'tikaf. Kalau kada kawa tahiyatul masjid baca tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sebanyak 4 kali. Hanya duduk. Temah dari Isra Mi'raj hendak sembahyang sunat pina dicangangi orang benar, orang duda datang pendudian orang hibak sudah hendak tahiyatul masjid. Mengapa mana orang ribut coba bagi bendera lawan sok-sok di masjid sudah hendak diranjahi orang kita. Nam kayak pecaranya diri sebelum duduk tuh baca tasbih subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 4 kali pengganti tahiyatul masjid. Ini dalam keadaan darurat, jangan hari Jumat gitu juga aja boleh jadi ganti juga kada mau. Jangan. Tahu kita kada bodoh baca tasbih niat i'tikaf. I'tikaf nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Barang aja ini nawaitul i'tikaf lillahi ta'ala, ngaju i'tikaf lillahi ta'ala sama aja. Yang penting ada niat i'tikaf. Maka selama kita duduk dalam masjid itu ditulis oleh malaikat dalam keadaan ibadah kepada Allah. Biar guring tatap ibadah. Untungnya maka masjid-masjid bahari bertulisan. Nah masjid tua ini itu kada terperhatikan lagi oleh panitia. Ada lagi panitia itu nih karena celengan aja kira-kira. Jadi kemaslahatan masjid itu kada ada lagi. Melihat dan di pagatannya adalah bertulisan. Ada. Nah itu bang. Nya alim panitia. Ya kayak itu. Panitia masjid. Jadi panitia harus alim. Nazir masjid itu harus alim. Jangan sugih aja. Jangan bisa bendera aja. Harus alim bujur. Supaya ini kemaslahatan jamaah. Orang karena ada niatnya gondol di muka itu, setidaknya itu mengatakan, ya kan? Wah ini nang berjalan habang kuning tuh waktu sembahyang. Ngaran masjid itu aja nang bertulisan berjalan tuh padahal bagus nang berjalan tuh nang nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala bagus benar. Minimal tercangangi kan kita baca niat sudah ya ada manfaatnya tuh, ada manfaatnya lebih bermanfaat daripada sekadar waktu sembahyang.
Ganal itu manfaatnya. Ini urusan orang berpahala ini jemaah. Apalagi paman diperingatkan oleh nang pengumuman toh. Nang belum baniat supaya baniat dulu di Masjid Sabilal itu Ustadz Rafi'i Hamdi almarhum beliau nang keras pokoknya pada hisidin terus ketemu yang muyak nasidin. Nah itu najir masjid ngarannya mantap bila ada bersandar di belakang diharak sidin pokol sinun sejadah masjid. Kiai Rafi'i Hamdi Allah ya rahman bahari dasar alim ini bola masjid dia bertumburan wantizaris salati wal khalwati an sawagilil qalbi lagi niatnya seping etikaf menunggu waktu sholat dua sudah wal khalwati an sawagilil qalbi lagi khalwat hati mengosongkan hati daripada pikiran-pikiran atau hayalan-hayalan masalah-masalah yang berhubungan lawan dunia. Nah kegalauan hati nih. Nah dengan di masjid menjadi tenang. Wal uzlati anin nas baujlah daripada manusia dalam masjid banyaknya. Wa dzikri berzikir wa qiraatil Quran wa niyati hifdzis sam'i wal basari wal lisani amma la ya'nihi lagi niatnya memelihara pendengaran, penglihatan dan lidah daripada perbuatan-perbuatan atau penglihatan-penglihatan atau ucapan-ucapan nang kadada bermanfaat. Dengan di masjid tadi duduk tahindar semua anda wa imaratil masjid bidzikri dan meramaikan masjid dengan zikir. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir. Payam bagi lil insan ayyas tahdira inda kulli amalin an-niyati as-solihata. Seyogyanya bagi manusia bahwa menghadirakan di dalam hatinya ketika hendak melakukan amal apapun an-niyati beberapa niat as-solihata nang bagus-bagus fihi di dalam ba'amal li ajlil mudha'afati untuk mengharapkan kalipat gandaan ibadah itu tadi. Waqad hukiya annal abda ya'ti yaumal qiyamah wa ma'ahu hasanatun. Dihikayatkan, diriwayatkan, diceritakan seseorang pada hari kiamat kena datang dan inya membawa banyak kebajikan. Ka'amsalil jibal seperti gunung. Payunadi munadin maka memanggillah orang yang memanggil man kana lahu inda fulanin haqqun falyati lahu wal ya'khudh haqqahu minhu. Siapa-siapa nang bekiau nang mempunyai hak lawan si fulan, hendaklah inya datang kepada si fulan itu dan ambil kebaikannya. Nah, payatin nas, lalu manusia datangan, payakhuzuna hasanatihi, lalu manusia terima ambil kebajikan-kebajikan orang tersebut. Hatta lam yabqa lahu hasanatun, sehingga kada ada lagi inya bisi kebaikan. Payasiru hayran, jadilah inya bingung. Habis sudah amal, diambili orang. Payaqul Allah berfirman lahu lawan orang tersebut, innalaka indi kanzan, ikam jar Tuhan ada diisi simpanan lagi, lam yattali alaihi ahadun, nang kada tahu seorang pun min khalqin dari makhluk ini. Fayaqulu, lalu si hamba tadi menjawab, ya Rabb, wahai Tuhan, wa ma huwa, apa itu? Fayaqulu, Tuhan menjawab, niyatuka allati kunta tanwi bihal khaira katabtuha laka indi sab'ina dha'fan. Ujar Tuhan, simpanan ikam itu adalah niat ikam.
yang ketika ikam berniat dengan niat-niat tersebut akan kebajikan. Kata Tuhan, aku tulis laka dan aku simpan akan gasan ikan. Indi di sisiku sab'ina dhifan, 70 kali lipat. Jadi kada habisnya. Dengan bang-bang kan itu. Waruya ba'duhum warawa ba'duhum bil manam ba'da mautihi. Meriwayatkan sebagian ulama pada ketika mereka tidur ba'da mautihi, ketika sesudah matinya kawan mereka. Faqila lahu, ditanya ketika bertemu dalam mimpi, ma fa'alallahu bika, apa nang Tuhan perbuat lawan engkau? Qala ghafara li wa rafa'a darajati, Tuhan ampuni aku dan Tuhan angkat derajatku. Faqila lahu bima, lalu ditakuni kenapa jadi ikam kawa kaya itu? Faqala ha huna yu'amiluna bil jud la bil ruku'i was sujud wa yu'tuna bin niyati la bil khidmati fayughfaru lahum bil fadli la bil fi'li. Dijawabnya di sini maksudnya di negeri akhirat. Yu'amiluna bil judi, diamalkan itu dengan kepemurahan. Artinya Tuhan membalas itu dengan sebab pemurah sidin aja. La birruku was sujud, bukan dengan sebab banyak ruku dan banyak sujud kita. Karena sujud dan ruku kita belum tentu sesempurna apa yang Tuhan suruh. Kalau toh Tuhan membalas itu bukan dengan sebab ruku kita, tapi dengan sebab kepemurahan sidin lawan kita. Wa yu'tuna bin niyah la bil khidmah, dan dibalas atau dibari dengan niat, bukan dengan sebab perhambaan diri atau bukan dengan sebab banyaknya ibadah kadang, tapi dengan sebab niat. Wa yughfaru lahum, diampuni mereka bil fadli la bil fi'li, dengan karunia bukan dengan sebab perbuatan. Jadi sebab kepemurahan Tuhan tadi pang kita masuk surga. Amun dihitung-hitung ada harapan pecah masuk surga pang kita ini mendihitung-hitung. Nah, kita beribadah banyak kekurangannya daripada sempurnanya, itu sudah jelas. Segala fasilitas kita untuk beribadah sudah disiapkan. Oleh karena itu maka ulama tauhid mendefinisikan bahwa di dalam kita beramal ini semua adalah dengan taufiknya Allah, dengan nikmat. Nah, nikmat untuk berbuat taat itu namanya adalah taufik. Apa itu taufik? Taufik itu adalah khalqu qudrati ta'ah fil abdi. Khalqu qudrati ta'ah fil abdi, itu taufik. Kekuatan yang diolahkan oleh Allah untuk berbuat taat di dalam diri hamba. Jadi di dalam diri kita ini sudah diolahkan kemampuan untuk berbuat taat, itu sudah ada. Lengkap sudah. Nah, tinggal oleh ulama tauhid, apakah kemampuan untuk berbuat taat ini memerlukan kemudahan untuk berbuat atau kada? Itu aja lagi. Nah, sebagian ulama ada lagi. Kenapa? Karena kemampuan itu sudah, tinggal kita mau ada. Kenapa buktinya sudah ada? Diolahkan Tuhan pulang asbab lawan alatnya. Sebab untuk berbuat taat, alat untuk berbuat taat itu diolahkan. Semuaan disediakan fasilitasnya. Contoh, umpamanya sembahyang, sholat, ini perbuatan taat. Nah, asbabnya, penyebab
sesuatu yang membawa agar ibadah itu bisa dilaksanakan. Apa alatnya, syaratnya, yaitu suci. Alat untuk bersuci diolahkan, yaitu banyu. Ada kawa menggunakan banyu boleh diganti dengan turap debu, yaitu tayamum. Sudah diolahkan. Kemudian lagi alatnya, fasilitas penunjang yang menolongi untuk beribadah. Apa? Anggota tubuh. Diolahkan Allah sudah. Gasan takbir, mengangkat tangan, diolahkan tangannya. Gasan bacaan, diolahkan ilatnya. Bacaannya diolahkan pulang. Kurang apa lagi sudah. Jadi tinggal kita aja lagi mau kada. Itu aja lagi. Jadi mun disalahkan juga Tuhan, ini bilang kada tahu diri lalu. Yang orang kadang-kadang bila belajar tauhid bahwa kisah ilmu makrifat tadi, bahwa kada perlu lagi jar sembahyang. Loh. Dalilnya di mana? Taufiknya nih sudah Allah olahkan. Karena jarinya jua nang menyuruh inya jua nang sembahyang inya jua siapa madahkan inya. Ini seorang nang memutuskan ngarannya. Sudah diolahkan. Jadi ibarat sama lawan kita makan. Ada makanan. Ya terserah. Hendak dimakan kan hendak ada. Hendak kita makan, makanya hendak ada dimakan, lapar, lawas-lawas, mati, mengker makan sama. Ini disuruh pilih, ini ibadah, ini kada ibadah. Bila ibadah dibalas, nyaman ujungnya. Bila kada beribadah, kada nyaman ujungnya. Akibatnya sama tadi, makan nyaman, ada makan lapar, sama. Padaina hom najdain. Kami berikan dua jalan, pilih. Tapi pilihan itu sudah dihapuni. Nah lalu sudah kemampuan untuk berbuat taat tadi diolahkan oleh Allah, fasilitas penunjangnya diolahkan. Kemudian bila begawi pulang, gasan kita pulang bulik, ada mau jua pilihan apa lagi yang harus kita. Allah sedikit pun kada mengambil manfaat dari apa nang sidin olahkan. Kada ada mengambil manfaat. Kalau bang apabila beribadah makhluk ini seberatan, Tuhan itu makin hebat. Kada sidin tetap sebagai Tuhan. Mau beribadahkah, mau kada sing ibadahan kah sedunia ini, tetap sidin itu Tuhan. Dak ada yang ngugut. Ada bergantung kepada hamba. Ngarannya gini sidin wajib bersifat qiyamuhu binafsih. Qiyamuhu binafsih itu artinya kada tergantung apapun. Kada tergantung lawan apa-apa dan kada tergantung lawan siapa-siapa. Itu arti qiyamuhu. Lain kita. Nah kita ada qiyamuhu binafsih, sehingga ketergantungan. Nah inilah Allah tuh luar biasa sudah mengolahkan lawan kita. Nah dijelaskan kayak ini supaya apa? Maka ketika kita melakukan ibadah kepada Allah, ada mengharapkan apapun juga. Kenapa? Karena mulai kemampuan untuk berbuat taat, fasilitas penunjangnya, penyebab kita kau begawi, samuan itu disediakan oleh Allah. Lalu di dalam begawi itu pulang tadi dengan fasilitas nang lengkap nih, sudah banyak kekurangan di sana sini di dalam kita melakukan ibadah. Pantaslah kita diupah. Kena kayak itu. Jadi bujur upahan itu timbul karena kepemurahan sidin aja.
bukan sebab gawian kita sebenarnya. Mun dihitung-hitung apa yang kita gawe samuan fasilitas ampun urang jaka ibarat nih bahuma kita nih pahumaannya ampun urang, traktornya diinjam nih, bibit ditukaraan, ongkos dibari, rokok macam dibari, samuan dibari, lalu hendak pulang mah ambil bahagian. Apa juga kita hidup, apa juga hidup, mana bahuma membarang aja, asal tanam aja, ada batu aturan macam-macam, pun orang baturannya ada. Dasar bujur jadi sidin bil jud wal karam habis sudah. Wazi bi'aunillah waqtaka wasrifan kullan bima huwa laikun mutabattila. Wazi bagi waqtaka akan waktumu. Samuan itu awal kita membagi bi'aunillah, ingatkan dengan sebab pertolongan Allah. Jadi bila awal kita tuh menggunakan waktu nih untuk ibadah, jangan kita nang harap membagi. Sebab undajar manajemen ilahiyah. Wah, nyawa manajemen ilahiyah diulahkan Tuhan sebenarnya. Apalagi kenapa jadinya mengaku-ngaku? Nah kayak itu, kenapa jadinya mengaku-ngaku? Wazi bi'aunillah waqtaka mapol be, wazi fil amar fil fa'il, waqtaka mapol be nya bi'aunillah ta'alluq kepada wazi. Wasrifan dan bagi kullan semuanya, bima dengan sesuatu, wahwala ikun nang layak nang pas, mutabattilah gasan menuju jalan Allah. Jadi jangan ada lagi samuan itu tujuakan ke Allah. Bisa saja apapun yang di dunia ini kita gawe, tapi tujuannya adalah ke akhirat. Monjun kayak pejan monjun diolah supaya tujuan ke akhirat. Benian amun dapat hendak dibagi-bagi lon pekulaan. Bah ini kada gampang-gampang, uyuh nih mambah dua pal sikong depat lapah ini munnya kada munnya pemalar dasar kada memberi undajar behiman mana hangit belakang inya nyaman mana di rumah mengaruh guring ngaruh makan iwaknya aja. Nah ini nang kada kegampangan mun diunjuki ay ada kalau kisah Habil lawan Qabil, nak Nabi Adam seikung diterima, seikung kada. Sebab apa? Nang seikung ini kok dikorbankannya sapi itu digaduh mulai lagi halus. Ayo gaduh Cina lama kok kapan urut benar lawan pertuan dikorbankan karena perintah Allah, korbankan yang terbaik korban. Ini ke masjid hari Jumat mencari duit rabit buat kecelengan, kayak mana masuk surga? Tuh mengikih dikira mencari yang paling bono, sekalian yang paling halus masuk surga. Ya Allah, masukkan ulun ke surga Firdaus. Ujar Tuhanmu hanya walah. Dakanya Tuhan tuh balik kayak kita. Bah Sarif mana sidin? Ya Tuhan harapnya mintaan. Untung sidin itu pemurah. Ayo aja Tuhan. Nangaran undane pemurah pang pasarahnya wajah. Nak masuk surga. Celengan berbunyi hari Jumat atung. Duit benggol masuk. Menggana disimpan nih. Ayo.
Lamma amara awalan bisarfi jami'il awqati fi ta'ati zakara ma yu'inu ala dhalika faqala wazzi ila akhirih, yakni wazzi awqataka, bagilah waktumu, wa passilha wa haddidha wasrif kulla waqtin fi ta'atin muayyanatin warattibil awrata wal wazaifa alaika. Sama aja tuh lah, wazzi, fasil, haddid, wasrif, artinya atur, bagi tiap-tiap waktu itu di dalam perbuatan taat yang tertentu, serta aturlah bacaan-bacaan, wiritan-wiritan, al-wazaifa, anu wirid, wazaif alaika atas engkau, wa ayyin likulli waqtin sugulan, tentuakan tiap-tiap waktu itu ada ibadah, la yata'addahu, jangan sampai melewati batas. Artinya atur di hari ini berzikir, ini jam sekian ya salawat, ada sabuting macam gawin tuh, macam-macam wiritan. Kenapa? Semuaan itu untuk mengobati malasnya kita, karena kita ini malas. Jadi jaga ibadat masang luka harus banyak. Kita di dunia ini kayak meluka iwak. Jadi kalau masang banjur itu 100 buting, 90 nang lepas, kenal masih 10. Amun mas banjur satuannya, munnya luput, apalagi ada danang ditukoi-tukoi lagi sebutingannya. Namun kita beribadah tuh banyak macamnya, wadah macamnya banyak, wadahnya banyak, sana umpat sini, umpat situ, sini luput, di sini karena model kayak orang nembak buntut juga, nembak buntut, paham tuh bila nembak buntut. Masang tuh ada sabuting, nang 2 angka pasang juga, nang 4 pasang juga, jujur orang karena jadi 2 angka sidin 57 siup, apa 57 menguguri nyata siup. Kan jangan nembak buntut aja, nang masang banyak, ini nang gasan ke akhirat banyak ini memang pasang. Sana ada orang membangun jembatan tempat, sana ada orang mall menara masjid umpat, sana ada orang mencet langgar umpat 2. Pasangi terus, ada sebuting nang anak situ ada ikhlas, nang ikhlas di mana kena nang ikhlas ada jetinya, hendak ada betal lagi di wadah nang ikhlas, ternyata ikhlas benar. Ngaran sih di nang ikhlas. Itu anunya ulamanya sudah menyuruh banyak memang jadi sidin. Ada tersalah tuh mun sidin nyuruh. Artinya sidin ini bahkan ada kisah lagi sudah. Kita ini apa dah kada ada apa-apanya. Ada kita nih kada udah cara cukup baik sudah. Inya sombongnya iya kita nih. Nang iyanya apa? Koler. Nang iyanya wasababu bil amri bi tauzi'il awqat, sebab perintah membagi waktu ila ta'at kepada berbagai macam perbuatan ta'at. Jamak itulah ila ta'ati, jamak muannas salim ya kan. Apa jadi alasannya? Anna nafsa idza waradat ala namtin wahidin minat ta'ati azharatil malalu wal istigalu likauniha majbulatan ala sa'amati. Nah itu pengalasannya. Karena nafsu kita nih idza waradat ala namtin wahidin min at-ta'at, apabila bawirin sapasal aja sabutingannya azharatil malal, menampakkan akan cepat bosan, wal istisqal dan merasa berat. Jadi berat. Jadi baca selawat 40, berzikir 40, baca Quran dari 5 ayat. Nah, itu. Tiap hari, tapi tiap hari. Jadi banyak macamnya. Tasbih apa segala.
langsung 5.000 berzikir. 70 tahun hanya berzikir ulang. Banyak disuruh berzikir lalu dia berzikir. Jangan tadi kadangnya santai aja 150, tapi tiap hari diamal, didisiplinakannya pulang. Kalau pagi baca selawat sekian, karena sore sekian, malam sekian. Diolahnya ada motonya lewat, bilangnya lewat kodenya. Ini punya tiap hari 50, hari ini kita baca, esok bacanya 100, nambalin 50 tadi. Ini untuk melatih istiqomah itu. Jangan terlewat juga sudah jar. Kalau udah baca nah ya sudah. Kena perangkap, jadi setan rasain lu. Nah, jangan tambal likauniha majbulatan ala sama, karena sesungguhnya anu hawa nafsu kita ini anu membawa kepada bosan. Pakana minal lutfi biha an turawwiha bin naqli min nau'in ila nau'in akhar. Maka adalah daripada melatih supaya ringan, minal lutfi itu melatih supaya ringan, bahasanya supaya nyaman, ada terpaksa. Nah, ayat rawaha bin naqli min nau'in ila nau'in, supaya anu bawirid dengan berpindah dari satu bentuk atau beribadah. Tarawah itu pergi pengasalannya, begawi beribadah maksudnya itulah dengan berpindah dari satu macam jenis ibadah kepada jenis yang lain. Bihasabi kulli waqtin litazida ladzatuha wa ta'zumu bil ladzati rabbatuha wa tadumu bidawamir rabbati muwazabatuha. Menurut waktunya masing-masing untuk menambah kelezatan dan menjadi gonol dengan kelezatan tadi, kegemarannya, serta kekal akan membaca wirid-wirid yang ditetapkan tadi sesuai dengan waktunya yang diatur, muwazabah ngaranna. Nah kawa sudah nang itu, iya nang ulama tuh menyusunkan macam-macam wiritan tuh, dan nang dibaca hari Senin, dibaca hari Selasa, nah kayak di Delail tuh untuk melatih disiplin. Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Jadi ada tiap hari itu ada waktu-waktunya. Sudah. Wiritan iya juga, ya karatib, ada nang dibaca sore, ada nang dibaca malam. Ratib tuh kan lengkap aja sudah dibaca situ. Zikirnya ada, salawatnya ada, tasbihnya ada, istighfarnya ada, ayat Qur'annya ada, lengkap sudah. Wiritan itu lengkap, apalagi kada panjang juga kayak wirid yang kita baca tadi, lengkap sudah. Ayat Qur'annya ada, ya kah? Salawatnya ada, istighfarnya ada. Bes, biar 3 kali itu kan karena kau juta baca tiap hari, padahal 3 kalinya tuh 3 kali uyuh jadinya uyuh aja deh. Makan tuh kenapa yuk kada mau uyuh lah. Jangannya mau uyuh yo makan tuh hawa nafsu lah. Palidalika tuqsamul auradu ismatan mukhtalifatan. Oleh karena itu dibagilah wiritan itu anu pembagian yang berbeda-beda. Nah, ya ulama tuh mengaturakan karena berdasarkan dalil tadi bahwa kita manusia ini adalah cepat bosan. Jadi supaya kada bosan, nah itu pang diaturakan. Tinggal kita umpati aja lagi. Nah samuan itu ada dari lain minta lawan Allah supaya kita terus ditolongi. Bacari kan, ya nang ulun setiap kali anu pengajian tuh mudah dimurahkan rezeki yang halal yang dapat menolong kita di dalam taat dan ibadah kepada Allah. Itu niat.
Jadi niatakan bagawi itu supaya apa yang kita dapat nang di dunia ini semuaan agar membantu kita berbuat taat lawan Allah. Itu nang penting. Itu nikmat nang paling gonol sudah itu. Ada nikmat yang paling luar biasa kecuali nikmat nang kawa dipakai untuk beribadah kepada Allah. Itu sudah, kalau sudah itu dapat, itu bujur-bujur nikmat nang hakiki. Aja kada aku melawan apa itu, kada gampang-gampang nikmat ngalihai sudah. Wadzikru wal fikru yang bagi an yastagrika jami'al awqati aw aksaraha fa inna nafsa mahilatun bitab'iha ila mulazid dunya. Zikir dan pikir seyogyanya. Keduanya itu zikir dan pikir ini tadi menghabiskan seluruh waktu atau nang paling banyak digunakan untuk berzikir dan berfikir. Pikir apa? Pikir akan nikmat Allah. Pikir apa? Pikir untuk mengambil iktibar. Pikir apa? Pikir untuk mengoreksi keaiban dan kelemahan diri kita di dalam beribadah kepada Allah. Jadi harus sehari itu ada kita sempat mikirkan, ya Allah, bacaan ulun ya Allah kada karuan lampuh lagi. Tapi ya Allah ulun ni hendak mengaku baik, belum ya Allah. Artinya harus ada. Karena apabila kita kada sempat memikirkan aib diri kita, kada akan kawa timbul di dalam hati rasa khauf kepada Allah. Pasti kada kawa. Pasti khauf kepada manusia kita. Pasti takutan lawan manusia, bukan takutan lawan Allah. Tidak akan timbul haibah atau khauf di dalam hati kepada Allah bila ada pernah terlintas di pikiran kita tentang keaiban diri kita lawan Allah. Itu sudah. Bilanya kita sawat itu, maka akan menimbulkan takzim kepada Allah. Timbul sifat haya, malu lawan Allah. Karena merasa kita serba kekurangan. Hati kada karuan tahu. Ketika beribadah hati kesana kemari dan yang lain sebagainya. Bisa sudah. Itulah untuk menimbulkan rasa khauf. Jadi kada kawa khauf itu kada kawa. Mun kada diusahai, cara mengusahinya sempatakan kita tafakkur tentang kaitan. Ini nang Arabtu rabbi bi rabbi laula rabbi ma arabtu bi rabbi. Arabtu rabbi, aku kenal dengan akan kemahagungan dan kemahabesaran Allah. Bi'auni rabbi, dengan sebab pertolongan Allah. Laula rabbi ma'arabtu bi rabbi. Seandainya tidak ada pertolongan Allah, niscaya aku tidak akan mampu mengenal kemahabesaran dan kemahahebatan Allah Ta'ala. Lalu pulang, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa yang mengenal dirinya akan uyuh, lemah, kada kau apa-apa, banyak kesalahan, banyak dosa, niscaya kenal akan Tuhannya yang maha sempurna. Itu nang maksud man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Man arafa bi uyubi nafsihi faqad arafa bi jamali wal jalal wal haibati lillah. Lalu timbul khauf. Qala Imam Al-Ghazali wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya rabbal alamin sallallahu alaihi wasallam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in Allahumma astur uyubana wa uyuba mu'allimina wa la tudhhib barakati ulumi man ya karim Allahumma qdina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bil taqwa wa jamilna bil afiyah ya maulana ya mujib ya hadirna ya ghaib la wasalna ilayka bil habib sallallahu alaihi wa alihi wasallam taqli hajatina wal muslimina qarib taqli hajatina wal muslimina qarib taqli hajatina wal muslimina qarib wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin ma sya Allah la quwwata illa billah subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah wa atubu ilaik. Sebelum menutup pengajian ulun sampaikan undangan amanat undangan perkawinan salah seorang jemaah kita yaitu Bapak Alpiansah atau Angah yang mengundang kepada seluruh jamaah pengajian sekeluargaan pada hari Minggu tanggal 29 November jam 9 sampai selesai acara walimah perkawinan anak beliau putri pertama dari Bapak Alpiansah. Alamat Gedung 7 Februari Jalan 7 Februari Pagatan, Kecamatan Kusan Hilir. Nah demikian amanat undangan ini ulun sampaikan. Terima kasih, ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.